מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מועד קטן, דף כ"א, עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן אין די ערשטע שורה. תנו רבנן, אבל ג' ימים הראשונים אסור במלאכה. די גמרא גייט יעצט ברענגען דריי ברייתות וואס ברענגען ארויס אז די ערשטע דריי טעג פון די שבעה איז מער חמור, די מענטש קען זיך נישט גיין מסיח דעת זיין פון זיין אבילות. און פאר דעם זאלסטו וויסן ווי די ערשטע ברייתא זאגט אונז, אסור במלאכה, דער אבל קען נישט מאכן קיין מלאכות, נישט פאר אים קען מען מאכן מלאכות, ער מוז זיך קאנצענטרירן יעצט אויפן שבעה, ער מוז פארשטיין אז איז א מצב פון אבילות און ער מוז אויספירן די אבילות, און פאר דעם גיין מאכן ביזנעס, זאלסטו וויסן דאס איז די פאלשע זאך יעצט. און נאך מער ווי דאס, ואפילו עני המתפרנס מן הצדקה, אפילו ער איז א עני וואס איז מתפרנס מן הצדקה, דאס הייסט ער זאגט איך האב א ברירה, אדער גיי איך צו די ארבעט, אדער גיי איך נעמען צדקה געלט. זאלסטו וויסן, ענדערש נעם צדקה געלט, און גיי דיך נישט אראפלאזן, נעם נישט אראפ דיין קאפ פון דיינע אבילות. מכאן ואילך, איינמאל ס'איז אדורכגעגאנגען די דריי טעג, עושה בצנעה בתוך ביתו, ביי זיך אין שטוב בצנעה, אזוי וועסטו אריינברענגען געלט, אויף אזא אן אופן, דאס קען איך יא טון. אזוי אויך ואשה א פרוי וואס איז עניה, ס'איז אדורכגעגאנגען די דריי טעג, טווה בפלך בתוך ביתה, ביי זיך אין שטוב קען זי נעמען א שפינדל, קען זי גיין אביסל שפינען אביסל וואל, דורך דעם מאכן אביסל געלט, דאס וועג מעגסטו מאכן, ווילאנג ס'איז בצנעה קיינער כאפט נישט, זאלסטו וויסן דאס מעג איך מאכן. דער ירושלמי לייגט צו אינטערעסאנטע זאך, דער ירושלמי איז מסביר, די ערשטע דריי טעג, וואס אזוי חמור? יא, okay, מ'טאר זיך נישט מסיח דעת זיין, אבער וואס איז עפעס מער די ערשטע דריי טעג ווי אלע אנדערע טעג? און אויף דעם זאגט דער ירושלמי אינטערעסאנטע זאך, אז ווען די נשמה גייט ארויס פון א גוף, די נשמה באמת האט א שטיקל connection צום גוף, און די נשמה וויל אייביג צוריק גיין צו די גוף, און פאר דעם די נשמה די ערשטע דריי טעג האווערט זי איבער דעם גוף, אפשר דאך איז דא א chance מ'וועט גיין צוריק. איינמאל די נשמה זעט אז די גאנצע גוף טוישט זיך, ס'איז אדורכגעגאנגען דריי טעג, די גאנצע body איז שוין מער נישט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, זעט די נשמה okay דאס איז עס, און די נשמה גייט אוועק אינגאנצן פונעם גוף. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דאס איז די ערשטע ג' ימים הראשונים וואס זענען עפעס מער ווי אלע אנדערע, ווייל ביז דעמאלס איז נאך דא עפעס א שטיקל connection צווישן די נשמה מיט די גוף, און איינמאל ס'גייט אדורך די דריי טעג, איז שוין די connection מער נישט דא. זאגט די גמרא תנו רבנן לאמיר דיר ברענגען נאך א ברייתא, אבל ג' ימים הראשונים אינו הולך לבית האבל, דער אבל וויל גיין באזוכן א חבר, זיין חבר זיצט אויך אין שבעה, קלערט איין מינוט, איך זיץ דא שבעה, ער זיצט דארט שבעה, לאמיר אריבער גיין צו אים. אויף דעם זאגט די ברייתא ניין, אינו הולך לבית האבל, דו דארפסט זיך focus ן אויף דיין אבילות, דו מעגסט זיך נישט מסיח דעת זיין, און פון דעם גייסטו יעצט ארויס, דאס מעג איך נישט טון. נאר מכאן ואילך, איינמאל ס'איז דורכגעגאנגען די דריי טעג, דעמאלס הולך, קען ער יא גיין, אבער ואינו יושב במקום המנחמין אלא במקום המתנחמין. דו מעגסט זיך נישט זעצן אויפן זייט, קעגן איבער די אבלים, כאילו דו קומסט יענעם מנחם זיין. דו דארפסט זיך זעצן אויפן זייט פון די אבלים. די מענטשן וואס קומען אריין דארפן זען, אה, דאס איז א אבל, ווייסט וואס, אים גייט מען אויך מנחם אבל זיין. ווייטער די זעלבע געדאנק, די מענטש זאל וויסן, איך בין אין א מצב פון אבילות, און נישט פשט איך האב געענדיגט מיינס, אה, יעצט גיי איך באזוכן א חבר. תנו רבנן, א דריטע ברייתא, אבל ג' ימים הראשונים אסור בשאילת שלום, גייען זיך גריסן מיט א אבל, די ערשטע דריי טעג, די אבל מעג נישט גריסן, און אנדערע גייען אים נישט באגריסן. משלושה ועד שבעה, אבער איינמאל ס'איז אדורכגעגאנגען די דריטן טאג, ביז צו די סוף שבעה, דעמאלס משיב ואינו שואל. ווייטער, די אבל אליינס זאל גיין גריסן דאס גייט ער נישט טון, אבער אנדערע וואס גריסן דעם אבל, מעג ער גיין ענטפערן. מכאן ואילך, אבער איינמאל ס'גייט אדורך די שבעה, דעמאלס שואל ומשיב כדרכו, גייט אלעס צוריק נארמאל, די אבל קען זיך גריסן, מ'קען אים גריסן, אלעס איז צוריק צו נארמאל. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דא די ברייתא. די ברייתא האט אנגעהויבן צו זאגן אז שלושה ימים הראשונים אסור בשאילת שלום, ווי די ברייתא זאגט אונז, אבל ג' ימים הראשונים אסור בשאילת שלום, און אויף דעם פרעגט די גמרא, איז דאס טאקע אמת? וואס די ערשטע דריי טעג קען ער אים נישט באגריסן, און די אבל קען נישט באגריסן קיין צווייטן אויך נישט? פרעג איך דיר אזוי, והא תניא אונז האבן דאך געלערנט מעשה ומתו בניו של רבי עקיבא. רש"י אין כתבי ידו זאגט אז ס'מיינט נישט בניו זיינע קינדער, נאר א קינד פון רבי עקיבא איז אוועק. און נכנסו כל ישראל והספידום הספד גדול. וואס איז געווען איז, דער גרויסער רבי עקיבא זיצט שבעה, ער האט פארלוירן א אייגענע זון, איז האט מען געמאכט א גאנצע מצב דערפון, נאכן קבורה, די גאנצע עולם קומט צוזאמען, והספידום הספד גדול. איז בשעת פטירתן, בשעת ווען די עולם גייט אוועק, עמד רבי עקיבא על ספסל גדול, רבי עקיבא שטעלט זיך אויף א גרויסע באנק, ואמר און ער זאגט צום עולם, אחי. אחינו בית ישראל, מיינע טייערע ברידערס, שמעו, אפילו שני בנים חתנים, זאלסטו וויסן אפילו וואלט איך יעצט געהאט פארלוירן צוויי חתונה געהאטע זין, מנוחם הוא בשביל כבוד שעשיתם, די כבוד וואס איך האב דא געהאט, די גאנצע מצב וואס מען האט דא געטון, זאלסטו וויסן, ס'האט מיך מנחם געווען, איך האב נאר פארלוירן איין זון, און נישט געווען חתונה געהאט אויך נישט, וואלט איך געהאט חתונה געהאטע קינדער, צוויי קינדער וואס איך וואלט געהאט פארלוירן, און די גאנצע מצב, דאס וואלט מיך שוין געהאט געווען בארואיגט. דאס הייסט ער האט מורא'דיג געפרעיזט דעם עולם. און ער זאגט ווייטער, ואם בשביל עקיבא באתם, סתם וואס זיי זאגן ביסט געקומען פאר עקיבא, זאגט ער ניין וואס הרי כמה עקיבא בשוק, ס'דא גענוג מענטשן וואס הייסן אויפן גאס עקיבא, אונז פאר אים וואלט מען נישט געמאכט די גאנצע מצב. נאר וואס אלא כך אמרתם, אוודאי די גאנצע מצב וואס מ'האט דא געמאכט איז געווען פשוט ווייל ענק האבן געזאגט אזוי, תורת אלוקיו בלבו, דער רבי עקיבא, ער איז מלא וגדוש פול מיט תורה, און פאר דעם וויל מען דא אפגעבן כבוד התורה. און פאר דעם זאגט ער צום עולם, וכל שכן ששכרכם כפול, ענקער שכר איז דאפלט, ערשטנס, ענק האבן מיך מנחם געווען, צווייטנס, מען האט ארויסגעוויזן א מורא'דיגע כבוד התורה, און פאר דעם ווינטשט ער די עולם, לכו לבתיכם לשלום. און אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, לכו בתיכם לשלום, וואס גייטס צו ענקער הויז לשלום, דאס הייסט כאילו ער באגריסט זיך מיטן עולם, ער געזעגנט זיך פונעם עולם. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, אונז האבן דאך יעצט געלערנט אז אבל ג' ימים הראשונים אסור בשאילת שלום, און דא רעדט מען דאך גלייך נאכן קבירה, דאס הייסט מען נאך געווען אין די ערשטע דריי טעג, ווי קען רבי עקיבא קומען און גריסן דעם עולם? און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, די קשיא איז א פיינע קשיא, אבער כבוד רבים שאני, וויבאלד מען רעדט דא כבוד רבים, די גאנצע עולם קומט זיך צוזאמען, איז אין אזא מצב מעג די אבל גיין און זיך באגריסן מיטן עולם, זיך געזעגענען פונעם עולם, געבן שלום פארן עולם. אבער סתם אזוי א מענטש קומט אריין צו א שבעה, דער אבל זאל גיין באגריסן, אדער יענער זאל באגריסן דעם אבל, זאלסטו וויסן די ערשטע דריי טעג איז דאס אסור. איז געשטאנען ווייטער אין די ברייתא, מג' ועד ז' משיב ואינו שואל, פונעם דריטן טאג, ס'הייסט ס'איז אריבערגעגאנגען די דריטן טאג, ביז ז' בסוף די שבעה, אז א מענטש קומט אריין צו די שבעה און באגריסט דעם אבל, דעמאלטס קען ער צוריק ענטפערן, יענער זאגט אים שלום עליכם, קען ער צוריק ענטפערן עליכם השלום. מכאן ואילך אבער איינמאל ס'איז אדורכגעגאנגען די גאנצע שבעה, שואל ומשיב כדרכו, קען דער אבל זיך גיין באגריסן מיט יענעם אן קיין שום פראבלעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהי. לאמיר דא פרעגן א שטיקל סתירה. אונז האבן דא געהאט א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז, המוציא את חברו אבל. א מענטש באגעגנט זיין חבר, וואס די חבר איז א אבל. יעצט מען שטייט נישט ממש אין די שבעה, מען שטייט דא בתוך ל' יום, שוין אדורכגעגאנגען די שבעה, מען שטייט יעצט אין די שלושים. זאגט מיר די ברייתא, מדבר עמו תנחומין. ערשטנס, זאג אים דברי תנחומים, און צווייטנס, ואינו שואל בשלומו. יעצט וואס מען שטייט אין די שבעה, גיי נישט באגריסן דעם אבל. איך ווייס שוין דורכגעגאנגען די שבעה, מען שטייט אין די שלושים, אבער די מענטש וואס דו באגעגנסט יעצט דיין חבר וואס ער איז א אבל, גיי אים נישט באגריסן. די גמרא האט פארשטאנען, מה דאך דער חבר גייט נישט באגריסן דעם אבל, איז אוודאי נישט דער אבל גייט באגריסן דעם חבר. און פארדעם לאמיר דא א מינוט מפסיק זיין די ברייתא, לכאו' דאס איז שוין גלייך א סתירה מיט אונז. אונז האבן דאך דא געלערנט, מג' ועד ז' האב איך א פראבלעם, איינמאל ס'איז דורכגעגאנגען ז', גייט אלעס צוריק צו נארמאל. דא האב איך א פאל וואס ער באגעגנט, די חבר באגעגנט א אבל, און מען שטייט שוין נאכן שבעה, וואס לפי אונזערע ברייתא האבן דאך געלערנט נאכן שבעה שוין אלעס צוריק צו נארמאל, און דאך זאגט מען די ברייתא, ואינו שואל בשלומו, די חבר זאגט נישט א גוטן גריסט נישט דעם אבל, די אבל לכאו' גריסט נישט צוריק, און לכאורה איין מינוט, ווי קלאפט עס צוזאמען? איז לאמיר נאר ווייטער לערנען די ברייתא דארטן. די ברייתא זאגט אונז, לאחר ל' יום, אויב שוין אדורכגעגאנגען די דרייסיג טעג, דעמאלס שואל בשלומו, דעמאלס קען דער חבר קען גיין גריסן דעם אבל. ואינו מדבר עמו תנחומין, שוין אדורכגעגאנגען די שלושים, גיי נישט רעדן יעצט דברי תנחומין. זאגט די ברייתא ווייטער נאך א מעשה, מתה אשתו, דער חבר האט פארלוירן א פרוי, ונשא אישה אחרת, אין די שלושים האט ער נאכאמאל חתונה געהאט. איז אינו רשאי להיכנס לביתו לדבר עמו תנחומין, די חבר ווילסט יעצט גיין באזוכן דעם אבל, ער האט קוים פארלוירן זיין פרוי, ער האט נאכאמאל חתונה געהאט טאקע, מען שטייט דאך אין די שלושים, ער האט גלייך נאכאמאל חתונה געהאט, גיי נישט אריין צו יענעם שטוב, יעצט גיין מנחם אבל זיין יענעם. וואס? ער האט א נייע פרוי דארטן, ווילסטו ביי יענעם שטוב זאגן אה, דיין ערשטע פרוי, אזא צדיקת'טע, אזא חשוב'ע פרוי, אוי, דו האסט פארלוירן דיין ערשטע פרוי, און די צווייטע פרוי שטייט דארטן, אוודאי דאס קען איך נישט טון, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מתה אשתו, ונשא אישה אחרת, ער גלייך נאכן חתונה געהאט, ווייטער אין די שלושים, איז אינו רשאי להיכנס לביתו לדבר עמו תנחומין. מצאו בשוק. טרעפט זיין חבר ערגעץ אינדרויסן אויפן גאס, זיין צווייטע פרוי נישט מיט אים, איז דעמאלס אומר לו בשפה רפה ובכובד ראש, מיט קורצע ווערטער, תתנחם, עפעס קענסטו אים זאגן, אבער נישט גיין דערמאנען די ערשטע פרוי'ס נאמען, נישט געבן עפעס א לאנגע דרשה, ער האט דאך נאכאמאל חתונה געהאט, און פארדעם זאלסטו וויסן, מאך עס בשפה רפה און בכובד ראש. איז אבער על כל פנים לאמיר נאכאמאל אויסשמועסן די קשיא. אונז האבן דאך דא געלערנט זאלסטו וויסן משלושה ועד שבעה, דעמאלס אז מען באגריסט די אבל גייט ער צוריק ענטפערן, אבער די אבל זאל גריסן אוודאי נישט, און איינמאל ס'איז אדורכגעגאנגען די שבעה, דעמאלס איז אלעס צוריק צו נארמאל. און דא האב איך יעצט געלערנט אז די חבר טרעפט דעם אבל, מען שטייט דא אין די שלושים, זאל ער נישט גיין באגריסן, אין די שלושים, ניין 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 גיי נישט באגריסן דעם אבל, לכאו' פרעגט די גמרא דאך א סתירה איינס מיטן צווייטן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא, אמר רב אידי זאגט רב אידי בר אבין, זאלסטו וויסן אזוי, הוא שואל בשלום אחרים, שאחרים שרויים בשלום. דו האסט דא געמאכט א שטיקל הנחה, דו האסט פארשטאנען אזוי, מה דאך וואס איך קען נישט גיין באגריסן דעם אבל, אוודאי דער אבל גייט נישט באגריסן, האסטו אנגעהויבן צו מאכן דא סתירות. אויף דעם זאגט רב אידי בר אבין זאלסטו וויסן, די דין איז אנדערשט. דער אבל, די מינוט ס'איז אדורכגעגאנגען די ז' ימים, ער קען גיין באגריסן א צווייטן אן קיין שום פראבלעם. פארוואס שאחרים שרויים בשלום? דער אבל באגריסט יענעם, יענער איז נישט אין א מצב פון צער, יענער גארנישט פארלוירן, איז אז דער אבל טרעפט אים, אוודאי גיי באגריס, פארוואס זאלסטו נישט גיין באגריסן? און דאס איז טאקע וואס שטייט דא אין די ערשטע ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אונז מכאן ואילך שואל ומשיב כדרכו. דער אבל גייט אויפן גאס, פארוואס זאל ער נישט באגריסן א צווייטן? וואס איז יענער נעבעך שולדיג אז ער איז אן אבל? איז פאר דעם זאגט מען די ברייתא זאלסטו וויסן, מצד די אבל, ער קען גיין זאגן א גוטן פאר א צווייטן נאכדעם וואס זיין שבעה האט זיך געענדיגט. פארוואס שאחרים שרויים בשלום, איז גיי באגריסן. מה שאין כן די צווייטע ברייתא זאגט אונז, און אויף דעם זאגט ער ווייטער, זאלסטו וויסן אחרים אין שואלים בשלומו, אבער יענע גייען באגריסן דעם אבל, דאס טו איך נישט, ביז די שלושים איז געענדיגט, פארוואס? שהוא אינו שרוי בשלום, ווייל ער איז נאך נישט אין א מצב פון שלום. איז פאר דעם זאלסטו וויסן, ווי די צווייטע ברייתא זאגט אונז, המוציא את חברו אבל בתוך ל' יום, מדבר עמו תנחומים, אבער ואינו שואל בשלומו. גיי זיך נישט דא באגריסן מיטן אבל, ער איז נאך אין א מצב וואס ער נאך נישט בשלום, ער האלט נאך אין די שלושים. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, דו האסט טאקע צוויי ברייתות, אבער ס'איז בכלל נישט קיין סתירה. די ערשטע ברייתא זאגט דיר זאלסטו וויסן די אבל זאל גיין באגריסן, יא די אבל זאל גיין באגריסן ווייל יענער איז נישט שולדיג אז איך בין א אבל, איז פאר דעם אוודאי יענער זאל גיין די אבל זאל גיין באגריסן. מה שאין כן א צווייטער זאל באגריסן די אבל, אויף דעם איז דאס טאקע זייער קלאר אין די צווייטע ברייתא זאלסטו וויסן אז ביז דרייסיג טעג גייט מען נישט באגריסן דעם אבל. נאר פרעגט די גמרא, והא מדקתני משיב, מכלל דשאלינן ליה. אז דו זאגסט מיר יעצט זאלסטו וויסן, די אבל אליין זאל מען נישט גיין באגריסן. איין מינוט, לאמיר יעצט צוריק גיין צו די ערשטע ברייתא. אין די ערשטע ברייתא שטייט דאך, מכאן ואילך, שואל ומשיב כדרכו. דאס מיינט, די שבעה איז אדורכגעגאנגען, די אבל זאגט א גוטן פאר א צווייטן, דאס איז קלאר, יענער איז דאך נישט שולדיג אז ער איז אין א מצב פון אבילות, so די אבל גריסט נארמאל, אבער שטייט אויך די ווערטער ומשיב כדרכו, דאס מיינט אנדערע גייען באגריסן דעם אבל, און מען רעדט ווען די שבעה האט זיך געענדיגט, אויב אזוי איז דאך ווייטער יא משמע אז דעם אבל מעג איך גיין באגריסן די מינוט וואס די שבעה ענדיגט זיך, און אויב אזוי א מינוט, ווי קלאפט עס צוזאם מיט די צווייטע ברייתא? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין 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 ניין, פארגלייך נישט, דלא ידע. די ערשטע ברייתא זאגט נאר זאלסטו וויסן אז א צווייטער געקומען גריסן דעם אבל, איז די אבל, אה איך קען דיך ענטפערן, זאל יענער דאס טון לכתחילה? זאל יענער לכתחילה גיין באגריסן דעם אבל? ניין אוודאי נישט, נאר יענער וואס ווייסט נישט אז ער איז אין א מצב פון אבל, און יעצט קומט עפעס א צווייטן און קומט באגריסן דעם אבל, יעצט זאל די אבל נישט בלייבן שטיל איך בין א אבל, ניין, ער קען אים צוריק ענטפערן, און אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, מכאן ואילך שואל, די אבל אליינס קען גריסן א צווייטן, ומשיב אויב א צווייטער וואס האט נישט געוואוסט זאגט א גוטן פארן אבל, דעמאלס ומשיב זאל די אבל גיין ענטפערן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אי הכי, אויב דו זאגסט מיר די ערשטע ברייתא רעדט אין א מצב אז ומשיב פשט אז יענער ווייסט נישט אז ער אין א מצב פון אבילות, אויב אזוי התם נמי. לכאורה לאמיר דא אנקוקן די ברייתא. די ברייתא זאגט אונז משלושה ועד שבע משיב. וואס הייסט משלושה ועד שבע? פון ווען די דריטע טאג האט זיך געענדיגט ביז צום סוף שבעה אז א צווייטער באגריסט דיך, דעמאלס זאלסטו וויסן, אה, קענסט אים ענטפערן. און מען רעדט דאך דא אין א מצב וואס יענער האט נישט געוואוסט אז איך בין אין א מצב פון אבילות. אויב אזוי וואס הייסט פארוואס דווקא נאר צווישן דריטע ביזן סוף? לכאורה דאס וואלט אויך געווען אפילו פאר דעם אויכעט, פון די ערשטן טאג פון די שבעה, אז א צווייטער ווייסט נישט קום איך באגריסן. לכאורה משיב וואלט איך אויך געדארפט קענען ענטפערן, און וואס זאגט מיר די ברייתא נאר משלושה ועד שבע משיב? נאר אויף דעם זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן, התם מודיע להו. די ברייתא זאגט דווקא משלושה ועד שבע דעמאלטס איז משיב, ווייל אין אמת'ן אריין זאלסטו וויסן פון איינס ביז דריי איז ער טאקע נישט משיב. וואס מיינט ער נישט משיב? אז יענער קומט צו צום אבל און ער גריסט אים, און די אבל שטייט נאך צווישן טאג איינס און דריי, זאגט די אבל פאר יענעם, I'm sorry איך מעג דיך נישט ענטפערן, און באמת וואלסטו מיר אויך נישט געדארפט זאגן א גוטן, ווייל איך בין אין א מצב פון אבילות, איך בין צווישן מיין ערשטן און מיין דריטן טאג. אבער איינמאל ס'איז אדורכגעגאנגען די דריטן טאג, יעצט ומשיב, אה יענער האט דיך געגריסט, יענער האט נישט געוואוסט ביסט אין א מצב פון אבילות, ענטפער אים צוריק, געב נישט קיין דרשות איך בין אין א מצב פון אבילות מען מעג מיר נישט גריסן. און פאר דעם זאגט ער דאס איז די חילוק צווישן די ערשטן טאג ביז צום דריטן טאג, וואס דעמאלס דארף די אבל קלאר זאגן, רבי איד, מיר גריסט מען נישט יעצט, פונעם דריטן טאג און ווייטער, דעמאלס קען ער פשוט זאגן אה האסט מיר געגריסט האסט נישט געוואוסט, פיין א גוטן, אבער אוודאי לכתחילה גיין גריסן אבל, דאס קען איך נישט טון, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, התם מודי להו, ולא מהדר להו, אט צווישן ערשטן טאג מיטן דריטן טאג, זאגט ער קלאר פאר יענעם א גוטן, זאגסטו מיך? I'm sorry, איך בין א מצב פון אבילות, ערשטנס דו וואלסט מיר נישט געדארפט זאגן און צווייטנס ולא מהדר להו און ער גייט מיר שעמפן. מה שאין כן הכא לא צריכא לאודועינהו, צווישן אבער צווישן טאג דריי מיט זיבן, דעמאלס יענער האט זיך געריסט האט נישט געוואוסט, דעמאלס בלייבסטו שטיל און ענטפערסט אים צוריק און מאכסט נישט קיין מצב פון דעם. פרעגט די גמרא ווייטער, לאמיר א מינוט אנקוקן א זאך וואס מ'האט געלערנט אין די צווייטע ברייתא. אין די צווייטע ברייתא האט מען געלערנט אז לאחר ל' יום שואל בשלומו ואינו מדבר עמו תנחומין. דאס הייסט, דו באגעגנסט דיך מיט א חבר, שוין אדורכגעגאנגען די שלושים, דעמאלס זאלסטו וויסן, שואל בשלומו, קענסט דיך גריסן מיט אים, ואינו מדבר עמו תנחומים, גיי נישט רעדן מיט אים דברי תנחומים, פרוביר אים נישט אביסל צו בארואיגן, זיך אים מנחם זיין, ניין, רעד נישט בכלל, עס איז אדורכגעגאנגען די שלושים, רעד נישט פון דעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא ורמינהי, לאמיר דא פרעגן א סתירה צו דעם. אונז האבן געלערנט א אנדערע ברייתא, וואס די ברייתא זאגט אונז, המוצא את חברו אבל, דו טרעפסט דיין חבר ער איז אין א מצב פון אבילות, ווי לאנג? בתוך י"ב חודש, נאך אין די 12 חדשים, מדבר עמו תנחומין, גייסטו צו דיין חבר און דו געסט אים יא ווערטער פון תנחומין, ואינו שואל בשלומו. לאחר י"ב חודש, אדורכגעגאנגען די 12 חדשים, דעמאלס שואל בשלומו קענסטו אים גריסן ואינו מדבר עמו תנחומין. אבל מדבר מהצד, אפילו נאך 12 חדשים מעגסטו אויך אזוי קורץ מרמז זיין, תתנחם, ווייס איך האב דיר נאכנישט געטראפן, דא האב איך געגעבן א ווארט תתנחם. איז זעה איך על כל פנים א סתירה דא, ווייל דא האט מען געזאגט אין די ברייתא לאחר ל' יום, דעמאלס שואל בשלומו, אבער ואינו מדבר עמו תנחומים, ס'איז אדורכגעגאנגען דרייסיג טעג, דאס איז עס רעד מער נישט דערפון, און דא זעה איך האסט די גאנצע ערשטע יאר, א גאנצע ערשטע יאר זאלסטו גיין מנחם זיין דיין חבר. און אמר רבי מאיר, רבי מאיר איז אויכעט מסביר און ער לייגט צו, א מענטש וואס קומט מנחם זיין א צווייטן ווען ס'איז נישט די ריכטיגע צייט, דאס איז המוציא את חברו אבל לאחר י"ב חודש, אז דו קומסט מנחם אבל זיין, דו ווילסט געבן גוטע ווערטער פאר דיין חבר נאך 12 חדשים, ומדבר עמו תנחומים, פאר דעם רעדסטו מיט דעם דברי תנחומים, זאלסטו וויסן למה דומה, דו ווייסט צו וואס דאס איז צוגעגליכן? לאדם שנשברה רגלו, צו א מענטש וואס האט געהאט א צובראכענע פיס, וחיתה, ס'איז געווארן צוריק אויסגעהיילט. יעצט מצאו רופא, טרעפט אים א דאקטער, ואמר לו און דער דאקטער זאגט צו אים, כלך אצלי. אה, דו האסט געהאט די צובראכענע פיס, איך ווייס שוין אויסגעהיילט, אבער קום צו מיך, קום צו מיך, שאני שובר, איך וועל דיר נאכאמאל צוברעכן דעם זעלבן פיס, וארפאנה, איך וועל דיר געבן מורא'דיגע גוטע medication, איך וועל דיר געבן מורא'דיגע herbs, איך וועל צוריק גיין פאררעכטן דיין פיס. לאז מיך עס צוברעכן, אבער איך וועל עס דיר גיין פאררעכטן מיט גוטע מעדיקאמענטן וואס איך וועל דיר געבן. פארוואס כדי שתדע שסממנים שלי יפין, זאלסט פארשטיין מיינע סממנים זענען גוט. ער וועט מיר זאגן דו חכם, מיין פיס איז שוין געזונט, לאז מיך אפ! איז די זעלבע זאך דא אויך, שוין אדורכגעגאנגען די 12 חדשים, זאגט ער מיר, דעמאלטס איז זיכער נישט קיין צייט צו גיין געבן דברי תנחומין. אבער פארדעם זאגט מיר די ברייתא דעמאלטס יא. אבער אונז האבן דאך געלערנט אז זאלסטו וויסן לאחר ל' יום שואל בשלומו, ואינו מדבר עמו תנחומים. סאו איין מינוט, אין די 12 חדשים רעדט מען יא רעדט מען נישט, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הא באביו ואמו הא בשאר קרובים. ביי א טאטע מאמע די ערשטע 12 חדשים איז יא גוט צו געבן דברי תנחומים, בשאר קרובים דעמאלס שוין נישט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, התם נמי, ידבר עמו תנחומים מן הצד, פרעגט די גמרא איין מינוט, בשאר קרובים, אפשר אבער מן הצד זאל איך יא רעדן, איך פארשטיי נישט געהעריג רעדן אבער אפשר מן הצד זאל איך יא רעדן, אויף דעם זאגט מען יא אין הכי נמי, ומאי אינו מדבר עמו תנחומים, איי וואס שטייט אבער אז אינו מדבר עמו תנחומים? אויף דעם זאגט מען א כדרכו, דאס מיינט א כדרכו, אבל המדבר עמו מן הצד, ווילסטו סתם אריינווארפן אריינווארפן עפעס א ווארט דארט, ממש מן הצד, קליינע ווארט איז נחם, זאלסטו וויסן דאס מעג איך אפילו טון ווען ס'איז סתם א שאר קרובים, אבער ביי טאטע מאמע, דעמאלטס אוודאי קען איך געבן א געהעריגע הספד, נישט הספד, קען איך געבן א ריכטיגע דברי תנחומין, און דאס קען איך טון פאר די גאנצע יאר, פאר דעם פרעגסט מיר א סתירה, איינס רעדט פון א טאטע מאמע, איינס רעדט דא פון שאר קרובים, און פאר דעם דאס איז די קלארע חילוק צווישן די צוויי זאכן.